So they moved us in front of the bus. Yay! The only bad thing, there's no connection to connect my phone, but we're gonna be more comfortable. Over there, we were in the back, we were like, with a lot of stuff. We were struggling with space, and the seats were like, they can't lay back. And aquí va mi. ¿No quiere mi mamá? Ahora me enseñales cómo te proteges del coronavirus. Enséñales, mamá. Mamá. Ándale. Enséñale, salúdale a YouTube. Dile, hola, raza. Dile. So we're getting ready to go. So. Yes, yes. At least I'm gonna sleep good tonight. And I guess until we get there, we're gonna drive all day today. Today is Sunday, and we're gonna get there tomorrow Monday, like around 3. She's shy. See you there. Este es el río Bravo. Ahí está el río Bravo. Welcome to Mexico. Es ni tan bravo, está bien mansito ahorita. Behind the bathrooms. What you doing? Mi primo. Sorry.
Buenos días. Andamos enseñando la vida del rancho. Ajá. ¿A qué hora se levanta, primo? Creo que cocinamos las 7, creo. ¿Las 7 ahorita? ¿A qué hora se levantaste? Oí que te levantaste temprano. Temprano. ¿Llevaste que llevaste un pollo? ¿Llevaste un pollo? Mi tía. ¿Y todos los días riegas plantas? ¿Y todos los días riegas plantas? ¿Sí? ¿Te gusta? ¿Qué? ¿A ti no te comen los moscos, primo? ¿Los zancudos? ¿Qué tienen? Si no te pican. No. ¿No? No. A mí me tragan por todos lados. Sí, sí, ajá. Por más repelente que me eche. Me voy para allá, tía. Ando grabando porque va a ir en YouTube. Ando enseñando la vida del rancho. ¿Eh? Ando enseñando la vida del rancho. Ajá. Sí. ¿Quiere que le grabe su cara o no? No. Ok. Estoy bien, me ayuda. Ok. Ando enseñando la vida del rancho. Ahí, pues, el mango. Oh, ¿tiene mangos? A ver. Oh, sí. Mi mamá andaba buscando mangos. Acá le miré un montón. Those are some brooms right there. It's a broom. She has mangos. ¿Y le gusta vivir en el rancho? ¿Qué? ¿Le gusta vivir en el rancho? Sí, ¿eh? ¿Qué no sigue? Hay ruido. ¿No hay ruido? Ajá, no hay ruido, no. Hay polvo, pero del aire. Sí. Pero esa gente que está allá por la carretera. Ajá. Harta tierra. Y, pero le gusta pero vivir. Pero para allá, pues todo está cementado. En California todo ajá. está cementado. Sí, aquí se echan a perder los zapatos. No hay casi polvo, no hay. Pues hay poquitas plantas afuera. Uh-huh. Sí. Sí, es cierto. Cuando vine la última vez, Ailani, mi hija, tenía 3 meses. 3 meses de nacida. Ajá. So, ya tiene 13 años. Pues la niña todavía está chiquilla. Ajá. So, como 13 años que no había venido. Pues yo creo que voy a venir más seguido. Me voy a venir más seguido a requemar. Que me coman los moscos. Mi tía no escucha. She can't hear from here. So I have to be screaming sometimes. Ese es oso. Si dilatas esos mismos años, que voy a estar ya. ¿Verdad? Voy a tratar de venir más. Sí, va a estar, va a aguantar. Apenas tiene 78 años. Uh-huh. Sí. ¿Y a los cuántos regresa? Va a llegar. Burn, guys. Bien güera. Ando bien quemada. Por más que trate de no quemarme, me quemo. Sí, Joela. Mira, ahí anda el pollito. ¿Sí? ¿Vas a ir a regar? Sí, allá anda el pollito, corre. Mm-hmm. You hear that, guys? There's somebody speaking in the speaker.
and a microphone, whatever you call it, to the whole town. Se escucha. They're selling meat. If you want to go buy some, go. They call it go abajo, go down. To go get some. Hay que bajar. ¿No van a comprar tortillas? ¿Este es para? ¿Para mí? Sí, este es para Matuy. Creo que me da sueño con el licuado. ¡Gor, saboreélo pues! Okay. Yo te quería dar el vaso para no andarlo cargando. Drinking it, jugging it. Mamá le mandó licuado. Sí. También, mira, aquí está el vaso que le trajiste a Ciruja de este con el licuado. Con el licuado. Okay. Ya está dentro. Sí, mi mamá que se lo tome. Uh-huh. Despacito, okay. Que lo saboree. Blowing the leaves. So I'm gonna shower. The hustle sound in here to make sure there's water. So this is the bathrooms outside the house. Let's see. This is the bathroom. You pour water into here every time you go pee. Se van a comer el gallo. Le van a dar matarile. Because we're eating chicken today, so we need what's hot. Like, oh my god. The water in here. So make a shower. And obviously you use this pour on yourself all the time. We'll shower in here. It's a hot dog like I said. Dirt. And you shower with sandals like in prison. Yep. That's the rancho life. Sorry, le voy a poner la luz, eh? A ver, saludos. Otra vez. Recuerdos. Vamos, corte, que ándele, güey. El encandilo. Los choferes de los carros son las que las traen guachando. La que traen en la caseta, la pierna vienen jugando. Este es mi las abuelo. Que se vienen atrás, qué hermoso. Ahora se vienen quemando. ¡Viejito chulo! Dicen que Ascensión Beltrán ya habló ya por teléfono. Y
diosa. Ya le digo a su señora, yo me pienso ir en el avión. Estoy contando los centavos para no perder el patrón. El pobrecito de Pano cada ratito lloraba porque se quería venir a ver su mano quebrada. Andaba desesperado, la marihuana fumaba. El pobrecito de Beto ya por nadita se ahogaba. Pero con pura cerveza del Tule no se acordaba y se vino en un ratito por culpa de una llamada. Ya con esta me despido, dispensen lo mal trovado. Aquí termina el corrido de mujeres y mojados. Mujeres ya me disculpan, así me lo habían contado. Para Lupito Peralta, para toda la familia Peralta, para sus primas, compadre, cómo no. Poco a poquito estamos proyectando de todos los temas. ¿Dónde está la gente borracha de al fondo, compadre? Hicieron celucita de la buena. Ándale pues a toda la gente que anda filmando por ahí, compadre. Muchas gracias. Nos vamos con los saludones para acá. Para cada uno de ustedes, a toda la gente que nos apoya, compadre. Jugaba con carritos de madera, cuando jugué. Poner corridos, compadre, en hacer arreglos y que la verdad está dando bastante apoyo al imponente, vale, inspiración, no nos deja solo ya que estimó y... gracias a todos los que nos apoyan. Gracias, hasta la próxima, hasta luego, Dios te bendiga. Gracias. Amparo y Amelia, ¿cómo fueron las chulerías? ¿Qué? Hola.
Del matrimonio nacieron 9 hijos, 8 salieron rubiecitos. Yo lo vi, a mí nadie me lo dijo. A todos los quiero igual. Oye, capullo, a todos los quiero igual. Todos son angelitos. Thank you.